Waktu tertekan, enam. Nah. Jang emosi. Jang emosi. Blok lai. Iya, Cek. Jang buru-buru. Jang buru-buru. Lia tamang dolo su badiri bagemana. Berapa, Rizal? Ayo, fokus, balong. Balong, masih jauh. Nah. Out. Coba baku blok lai, jang emosi. Jang emosi. Ya, lia tampa. Fokus. Fokus. Ya, buka. Bagus. Ose salah tadi, Rai. Ilyas salah. Sampe. Tenang, tenang. Ah, tenang. Ya. Ya, komunikasi, kase mo pukul, ose bilang, "Ilyas, lapas," gitu. Sana. 3-3, ose masih poin. Jang terlambat angka reket. Tenang, tenang. Bagus. Tenang. Rahim, rahim tengah. Nah, pake suara, ose, iya. Jang usah cuma kuasai satu lapangan. Ilyas, ose kalo mo pukul bilang, itu bolanya ke antua punya. Nah, bagitu. Ya, gambar. Buka. Ya. Aduh. Rahim, kalo se di belakang ingat, garis tengah. Jang ose main satu sisi saja. Wah, sama kuat ini. Ayo, ayo. Yudi jua emosi, kan. Siap. Iya. Kayu manis e. Kayu gaharu kapa tu? Jangan. Ya. Tinggal rotasi, satu belakang, langsung satu belakang. Oh, ini pung bola, ini aku duduk dari sini, dia maju lai. Bagus. Ilyas, jang buru-buru. Jang coba, jang monopoli bola. Bagi, bagi. Piro? 38, 32. Jang turun bola baru pukul. Bale tenga, inga. Aduh, orang su batarea. Ose lai, seng parcaya tamang. Out. Hah? Jaga, e. Jaga. Jaga. Buka. Buka, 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 buka. Tetap buka, tetap buka. Ah, gitu. Ilyas jang ose mo ambe orang pung ruangan, ose buka. Barang kan dia ada bakolor. Jang ose ambe sapa dia pung ruang lai.